Enggo. Jadi, en mo terpuk si begeken i lapihen si mbadia nai, kata si mbadia nai, imo i tersurat surat Rasul Paulus i 1 Korintus pasal 11, ipungkah mo i ayat 23 nai soh mi ayat 26. Bagen mo ia kata Tuhan si tersurat i lapihen si mbadia, nina mo, ai bai Tuhan nai ngo kujalo si kuajarken bai ndene, imo. Imo, i berngin tikki terserah Jesus Tuhan nai, ibuat mo roti, enggo kessa idokken menjalo metangkup taba Debata, ipenggelli mo roti i dekket tanganna. Nai nina mo, dagingku ngo en, sinibereken mengkepkep kene. Bakin kene mo bai bagi lako mernenget aku. Begidi mo ngo tikan menum anggur i kessa pul mangan. Ibuat mo perenumen i ninganna idokken, padan si rembaru ngo en, isahken merkite darohku. Baing kene mo begidi lako mernenget aku gennep ienum kene anggur i. Ai gennep ipangan kene roti, janah ienum kene anggur si bagen, menukkutken permate Tuhan i ngo kene, soh mi lebbe balik nola ia. Imo sakatna, sertua mo kalak si mbege dekket si meradu-meradu misa i bas geluhna. I lapaten lapihen si mbadia kata Tuhan en i tersurat i 1 Korintus en. Imo idokken tellu mo mereken lapaten ni si pungkah kari ruas bukan bahasan dari sana. Tapi lo idokken nina i bahasa Pakpak. Merkade mi nina i. I tersurat mo i, imo i pesada gelarna, ya, molo bahasa Pakpakna, merkade ngo nina i. Jadi, perjamuan Tuhan nina, molo bahasa Pakpak perjamuan, kade nola ngi. Imo perjamuan. Ya, susah ma ngo dokonen bahasa Pakpak i. Bagi susah mo. Susah mo. Kerna perjamuan nina, mula perjamuan kan panganan Tuhan, oh ya, perpangananken Tuhan. Kira-kira bagi mi. Oh. Perjamuan. Ue, tapi sibaenken mo lebbe katana, artina siekutken mo bahasa umum i mo perjamuan Tuhan. En mo lapatenna i ayat 23 nai, perjolo sibege. Keppeken dok Tuhan i, maksud Tuhan i, siniajaranken oleh Rasul Paulus i mi genep-genep jelma si percaya mi Jesus. Tikki iulaken kene imo memecah-mecahken roti, memecah-mecahken roti dekket ipangan, alaken i mengenget mo kita, bakune kin mo kinipersuk Tuhan Jesus i soh mi kematenna i kayu salib i. Jadi en mo tandana, en mo idokken iembah mo kita terbayang kinipersuk i sinihadapi Jesus i lako mengapoi nggeluh jelma dekket lako membereken nggeluh amon sumendah i mi jelma i. Jadi, tikan ni kita melakuken ni perjamuan Tuhan i dekket dengan sada kenggeluhen i bas Jesus Kristus, isi mo kita enggo terbangun ukurta dekket tendita, dekket perdagingenta merasaken i bas hadirat Tuhan i, imo i bas ni Tendi Perbadia i. Tikan kita menjemak roti i, dekket sipemasuk mi babahta, mi permanganta, rebatken i mo kita mengenget keppeken daging si nceda ibainken cambuk i, i bas daging Jesus i, imo sibayangken masuk mi perdagingenta. Jadi imo lapatenna idokken roti en. Janah idokken molo silakuken terus, lako manganken roti dekket melambangken roti imo daging Jesus Kristus i, imo saat ni kita mengenget mi Tuhan Jesus i. Berarti molo siulaken misalna perjamuan Tuhan en genep-genep hari Minggu, berarti ya genep hari Minggu ma mo kita mengenget Tuhan Jesus i rebbak njolmit dekket banta. Jadi molo logisna dah ke, ya, buen ngo sienget kininggeluh dunia en, buen ngo sienget kade usahanta, buen ngo sienget kade utangta, kade idonta, marang kade siulaken dunia en daripada mengenget Jesus. Sigijak ngo sa sienget Jesus i, pas ndersa niakap baru nienget mo Jesus i. Jesus sambing pe susah ngo sienget. Tuhan Jesus i susah ngo sienget. Apalagi mo penderitaan Jesus i. Dahari nola kita lot waktu mengenget bakune kin ma ngo kinipersuk Jesus i. Oda lot waktu ngget mengenget i. Jadi, roh mo Tuhan i, Jesus i, ibainken mo percontohen i perjamuan Tuhan dekket murid-muridna, asa mulak mo terus ilakuken kalak i perjamuan i, ulaken i, imo dalanna mengengetken, enget ke mo, aku mate i kayu salib, lako mengampuni ke, aku mate i kayu salib, lako memereken kemenangen mo bai ndene genep ari. Imo sa idokken, keppeken mula perjamuan Tuhan i, oda ngo sebenarna pellin sekali setahun bai, mula boi ni mo sekali sebulan. Mula lupa nola diri bakune ngo kinipersuk Jesus i, bain sekali seminggu. Ya, tapi kade nola sa bagi nola, oda neng kepenan lot maknana rohani. Ya, ni lot pana makna rohani ni. Mula makna rohani ni, berarti mula semakin sering silakuken perjamuan Tuhan i, berarti semakin membangun hubungan mo kita mi Tuhan Jesus i, kan bagi. Karena perjamuan Tuhan i, imo ordonansi situhuna dekket siboina dekket mi hubungan i pergerejaan, hubungan i peribadaten i gereja. Nah, imo kateku i ayat 23 en. Ni mo mungkah nola mi ayat 24 idokken si, enggo kessa idokken menjalo mentangkup taba Debata, ipenggelli mo roti dekket tanganna. Nai nina mo, dagingku ngo en sinibereken mengkepkep kene. Ni mula basa Pakpak en, wah, toko ma ngo niakap kadehna da. Kerna kade sa bagi ningen. Ya, mengkepkep ngo keppe setiap kade silakuken i pas perjamuan Tuhan i. Berarti roti sini sipangan i mo melambangken kepkepen ni Tuhan i. Ni waktu kita menginum anggur i, idokken isi, bagidi ma mo tikan minum anggur i kessa pul mangan, i kessa enggo kessa sidung mangan maksudna. Ibuat mo perinumen i ninganna idokken, padan si rembaru ngo en, isahken merkite darohku. Padan si rembaru, mula idokken bahasa Indonesia, darah perjanjian. Ni mula i bahasa Pakpak idokken padan si rembaru i berarti pudunen si rembaru. Lot ni pudunen, imo pudunen si soh mi Ama Sumendah. Kade mo padan i dekket pudunen i, padan i artina imo si mersadaken nggeluh ni jelma dekket Jesus Kristus. Imo ninganna roh kaduan mengalengi kita mi sorga. Imo daroh Jesus i. Daroh Jesus i mo memainken kita lot hubungen mi Tuhan Debata i. Jadi, Kade mo ilambangken, imo anggur. Kerna ningkin, waktu Jesus mengarahken rebbakken mangan roti dekket minum anggur dekket murid-muridna i, madeng ia laus mi kematen i. Tetapi enggo kessa Jesus si mate, ikubur dekket bangkit mo ia, baru naik mo ia mi sorga, i ari pe-40-ken, murid-murid ni melakuken perjamuan Tuhan mo i ari Sabtu. I ari Sabtu mo ibaing kai perjamuan Tuhan i. Oda ne i hari Jumat marang pe hari Kamis Cibon. Kerna kasa idok ibaingken kalak i hari Sabtu, hari Minggu, hari pertama, kerna isi ngo kebangkiten Jesus i kematen i nai. Jadi, perjamuan Tuhan si nilakuken i jaman bagendari si enggo kessa bangkit Tuhan Jesus Kristus i, imo perjamuan Tuhan i bas sidari kemenangen, lako mengenget kinipersuk Jesus sebelumna. Imo artina. Di perjamuan Tuhan en, mangan roti dekket minum anggur i. Ipas roti, melambangken kedagingenna, molo ipas anggur, melambangken darohna, lako menebus dosata. Imo perjolo, dan letken i, arti ni dua ni untuk mengenget kinipersuk Tuhan Jesus. Peduaken artina, ai gennep ipangan kene roti janah ienum kene anggur si bagen, menukutken permate Tuhan i ngo kene. Menukutken permate Tuhan i ngo kene. Artina, berarti lot ngo keppe maksud Tuhan i, oda ngo pellin cerita si bege sekali, wah, Jesus si mate keppe, lako menebus aku. Ndak, tetapi maksud Tuhan Jesus i, waktu kita melakukan perjamuan Tuhan, imo dalanna kita menukutken atau menceritaken Jesus si pernah ngo mate untuk menebus dosa-dosa. Jadi molo itengen kalak, yah, bakune nola ngo ke, idokken ke enggo sasa dosa ndai, bakune ngo penasan i. Ya, imo siceritaken Jesus mate i kayu salib. Ni kade mo ibaing ke, kira-kira ceritana asa boi sukuten ndai ijalo jelma i, ya, imo silakuken perjamuan Tuhan. En ilakuken nami. En mo ilambangken ni dah ko, idokken bagi kata Tuhan ni, roti en imo perdagingen Tuhan Jesus waktu isiksa dekket soh mi kayu salib, dekket darohna si mengalir i, si tercecer i, en mo anggur. En mo membuktiken pengakuan nami bahwa kami menceritakan Jesus mate untuk menebus dosa nami. Imo idokken lapaten ni ayat 26 i. Jadi, dua lapaten en mo menjadi kuat pentingna perjamuan Tuhan ilaksanaken karina ruas si enggo i bages Jesus Kristus. Ni molo sipikiri nola, ya, molo pellin mengenget Jesus ngo, ya, boi mo sada aku i sapo, kutengen-tengen gambar Jesus i, kutengen-tengen salib i, enggo kuenget ia, akan bagi. Kepeken oda ngo pe bagi maksud Jesus. Maksud Jesus, asa lot mo pulung karina jelma mo sisin-sisinna i, i sada tempat. Asa boi mo isi terlihat ni bujur-bujur jelma i, i bas i gerar Jesus i, membagahken aku mengenget Tuhan Jesus, nina mo si. Baru roh mo si sada i, aku pe mengengetken Tuhan Jesus ngo. Kepeken imo lolo ni ukur timbul i sada kelompok i persekutuan anak-anak Tuhan i, imo sisin-sisin Tuhan i, oda ngo pe sada asa mengengetken Jesus i. Kepe kerina si enggo iselamatken Tuhan Jesus i, iuluken Tendi Perbadia i mo lako mengenget Jesus i, i pas gennep ilaksanaken i perjamuan Tuhan i. Baru arti ni sideban ni bahwa waktu melakukan perjamuan Tuhan i, imo memain hubungan lebih njolmit mi Tendi Perbadia i. Kerna kade? Kade sinidokken Alkitab i, lapihen sipedi, ilakuken, janah ibayangken mo waktu mangan roti i, manganken daging Tuhan Jesus. Baru waktu ia meminum anggur i, imo meminum darah Tuhan Jesus. Isi mo lot komunikasi, isi mo lot hubungan njolmit mi tendinta dekket mi Tendi Perbadia. Nung pe, Tendi Perbadia lot mi ukurta. Tetapi alat ulatken i mo tambah njolmit kita mi Tuhan Jesus i. Bagen mo istilahna, ilustrasina. Molo sentabi mi kita karina si enggo ijoloi orang tuanta, misalna tah orang tua daholi daberru enggo i sorga. Ni, nggeut mo sipata bagi, terenget mo kita mi orang tuanta en. Baru sibayangken mo fotona. Baru sidung ni sienget mo, dah ikin ngo ndia pernah aku rebakken bapakku tih. Baru sibayangken mo misalna tikan ni merdalan-dalan mo misalna i juma. Baru merdalan mo kita misalna i taman. Siengetken mo, oh, isen kin mo bapa, ia i sebelah kananku kin ia, itegu-tegu kin mo tanganku. Wah, merasa ni kin kepe rebakken bapa ngkiar ni ia tih. Jadi bagi mo artina, silakonken mo kade kin pernah sienget tikan rebakken kita mi orang tuanta si perjolo i. En mo idokken gambarenna, ilustrasina, waktu kita melakukan perjamuan Tuhan, imo sibayangken mo, wah, begitu tersiksana mo Jesus i, sampai dagingna luka-luka dekket darahna. Waktu kita perjamuan Tuhan, imo sienget, tambah njolmit mo kita mi Tendi Perbadia. Tambah njolmit mo kita mi Tuhan Jesus. Jadi en mo lapetenna petelluken en, imo perjamuan Tuhan i sinilakuken sisin-sisin Tuhan Jesus i lako mengengetken bahwa penderitaanna untuk menebus dosanta. Yang peduaken, lako menukutken Jesus i mo kita mi jelma mbelang i dunia en. Petelluken, lako menjalin hubungen lebih akrab mo kita mi Tuhan Jesus i melalui Tendi Perbadia. Imo sakatna sibage kata simbadia i berita. Lias ate, njuah-njuah, Tuhan Jesus mo masu-masu kita. Amin.